Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ 12, ka naˆ 9 te leh 10 hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Doctor Martin Luther King Junior k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ htaw maˇ k'aˉ htaˇ te tawˆ la ve htaꞈ taˇ nyi. Teˇ ceuˬ le le yawˇ awˬ pon htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo te tawˆ la ve htaꞈ nyi k'o, yawˇ htawnˍ ma puiˉ le, yawˇ htawnˍ ma cheuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ, ce k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, a shu yawˇ shiˍ ve, yawˇ puiˉ a ve, yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ, chi hk'e te dawˇ puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Uˉ nawˬ nehˆ daꞈ htaˇ hehꞈ, tawˇ g'a puiˉ htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, scientist tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Albert Einstein lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ပညာရှင် naˉ, scientist hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ i ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ liꞈ henˇ htaˇ, maˇ tawˇ g'a puiˉ maˇ dawˇ nyi g'a puiˉ ka naˉ a ciˉ kaꞈ maˇ cheuˬ leh yawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paw sha ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la htaˇ hehꞈ, aˉ yaˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve 16 g'aˇ teˇ g'aˇ ve သမ္မတ lonˉ Abraham Lincoln ca hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Abraham Lincoln lehˬ yawˇ i ve awˬ yanˇ htaˇ cuˇ yehˬ lo maˇ g'a chehˇ. Liꞈ shaꞈ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ hawˇ toˇ ve, yawˇ ve awˬ e caˉ maˍ laˇ ve liꞈ htaꞈ g'a henˇ leh, yawˇ ve liꞈ k'uˉ lehˬ g'oꞈ pa hpehꞈ leh, yawˇ ve naˬ meuꞈ taˍ lehˬ shiˉ g'euꞈ hkaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ lehˬ, daˆ aˬ miˍ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ liꞈ g'aw ve liꞈ henˇ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ, president lonˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chaw ve, chaw teˇ g'aˇ ve hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ awˬ to hk'eu leh awˬ g'aˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, Franklin Delano Roosevelt tehꞈ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president သမ္မတ lonˉ kaꞈ hpehꞈ taˉ tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ 1921 hk'awꞈ yawˇ ve a shaꞈ 39 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, polio tehꞈ k'oˆ ve le, hkui sheh laꞈ sheh awˬ maˇ hk'eu ve naˉ, hkui sheh laꞈ sheh maˇ hk'eu ve a naˍ teˇ maˬ g'a ve pa taw, yawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ sheh toˇ piˇ k'awꞈ yawˇ teꞈ chiˉ tuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo 1932 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president lonˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kuiˬ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ, haˍ g'awˇ kuiˬ mehˆ k'o g'aˇ i kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ luˬ k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ lawˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ tu gaˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ hpe lo taˆ gaˬ tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 19 ka naˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Pawˇluꞈ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve bon hkawˇ htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ maˍ jawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ maˇ k'oˆ. Yawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve ceˇ. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw uiˍ jaˇ ve kanˉ chi hpaˍ htaꞈ te g'a ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ chi maˇ puiˉ leh ngaˬ oˇ ve maˇ puiˉ leh ngaˬ chi te maˇ g'a leh ngaˬ oˇ ve te maˇ g'a leh k'oˆ leh k'oˆ tuˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha lehˬ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˉ htaꞈ cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ htaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo aꞈ g'aˇ uiˍ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tcuh laˇ ve k'o, nawˬ maˇ te puiˉ nawˬ maˇ te g'a tehꞈ maˇ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ngaˬ te maˇ g'a k'oˆ ve, chaw yaˇ htaꞈ mawꞈ k'aw piˇ paˍ, chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ, tawˇ yaw puiˉ tcuh paˍ a shu le k'o, Moˉseˍ htaꞈ na nyi piˇ ve, tawˇ tsuhꞈ paˍ Moˉseˍ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tcuh piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve awˬ hoˉ awˬ naˍ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ taˍ laˇ leh shawˍ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ ehˉ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ taˉ le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ laˇ maˇ yeunˇ laˇ leh shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve Yeˍhpaˍtaˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ laˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ ehˉ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw jawˇmawˇ lonˉ nyi a teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˇ ca paˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve chaw hk'a dehꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve k'o, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ maˇ ceuˬ, ngaˬ maˇ te g'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh g'a kuiˬ, yehˇ g'a kuiˬ teˇ kaˬ le teˇ kaˬ kaˬ lo yawˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ te g'a kuiˬ lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ tcuh. Ngaˬ hui te g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve teˇ yanˇ taˇ g'awˬ hk'aˆ htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha awˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ shiˍ a ve mehˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a shiˍ hk'a puiˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e hk'a jehˇ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ te shuiˉ laˇ paˍ chaw ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te taˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha teꞈ chiˉ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ ve gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ te shuiˉ paˍ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hku awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ te ve, k'awˇ naˍ riˍ te ve, teˇ sha g'uˇ te ve, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ shehˆ naˍ riˍ te ve, peuˬ la hpawˇ ngaˇ naˍ riˍ te ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˉ ca te ve teˇ deˇ yoˬ. K'o k'o, awˬ yanˇ maˇ biˇ a ve ngaˇ naˍ riˍ te ve, shehˆ naˍ riˍ te ve, teˇ sha g'uˇ te ve, k'awˇ naˍ riˍ ca te ve teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ maˇ biˇ pa taw, yawˇ hui awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui te gaˇ jaˇ ve hk'aw, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, a pehˉ meuˇ hku hk'aw kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve, hk'a dehꞈ te ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, teˇ nyi ve teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ hkanˉ jehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˍ, awˬ hkanˉ maˇ jehˬ ve kaꞈ teˇ htehꞈ piˇ ve yoˬ. Hteˇ k'o k'o, teˇ htehꞈ g'a maˇ keunˍ naˉ chi teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ leh meuˇ te shuiˉ paˍ, awˬ leh meuˇ te hoˆ paˍ, awˬ leh meuˇ te biˇ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ ve hpu htaꞈ ngaˬ yehˇ gaˇ ve hk'e yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ yawˇ piˇ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ teˇ naꞈ te ve pa taw, nawˬ teˇ naꞈ g'a tuˬ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ ve hk'e le, shaw hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha te laˇ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ chi awˬ htoꞈ ma le. Nyi ma pfuhˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh, oˉ k'oˍ pawˍ pawehˇ maˇ heˆ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkui uˉ na tcuhˉ leh te tuˬ tuˬ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te. G'uiˬsha nyi ma cawˇ piˇ, awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ piˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ma cawˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ a laˇ k'o, awˬ leh meuˇ awˬ bon htaꞈ te biˇ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Nawˬ g'aˇ hk'a biˇ paˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ awˬ bon g'a ve maˇ heˆ. Nawˬ nyi ma pfuhˇ leh te ve pa taw awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve, chi awˬ nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ baˬ taˍ le. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ nyi. G'aˇ nuˇ ve oˉ nawˬ nehˆ hk'aw taˇ keu. G'uiˬsha hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ ceh dawˇ nawˇ taˍ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve law k'o, Daˍviˆ yawˬ hawˉ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ la ve awˬ yanˇ, jawˇmawˇ htaꞈ caˇ tuˬ ca yuˬ piˇ la ve awˬ yanˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ 40 nyi 40 haˉ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kuˬ hkehˍ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ bawˆ haˉ htawˇ Daˍviˆ nyi ma hk'aw tu la ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ maˇ, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ htaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˉ htaꞈ hk'a ceh ceh kuˬ hkehˍ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e ceh ceh ve chaw le. Yawˇ awˬ to yawˇ leuˇ ve, ngaˬ yawˬ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ ve laꞈ caˉ lehˬ hawˉ ma ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ caˉ hawˉ tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma chi htaꞈ cuˇ leh laˇ caˬ sheˉ teˇ hpaˍ yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ jaw ve hk'e, chi ve kaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e awˬ g'aˇ uiˍ ve. Hk'aˬ hk'e ve awˬ g'aˇ uiˍ le k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, laˇ caˬ sheˉ kaꞈ yehˬ miˉ tawˍ kaꞈ yawˇ g'a taˍ ve, chi hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Htanˍ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ veuꞈ a. Tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ceh hteˇ k'o, tcuhˉ k'ehꞈ bawˆ chehˇ ve chaw k'o chaw yaˇ ehˉ yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o tcuhˉ k'ehꞈ te pfuhˇ leh bawˆ toˇ ve, yaˇ ehˉ meh k'o tcuhˉ k'ehꞈ maˇ pfuhˇ. K'o Daˍviˆ chi tcuhˉ k'ehꞈ pfuhˇ a k'oˆ pa taw, yawˇ lehˬ yaˇ ehˉ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve, yawˇ tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ceh maꞈ bawˆ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ maˇ shiˍ, yawˇ leuˇ baˬ ve, yawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ nawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ a neˉ ngaˬ g'aˇ ve, ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha lehˬ Gawˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Gawˇliˇyaꞈ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ, ပြဿနာ problem teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hui hui maˇ cawˬ le. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ G'uiˬsha hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve leuˉ baˬ taꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˉ laˇ peuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, oˇ ve htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh ngaˬ hui te ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh maˇ g'a kuiˬ cawˬ e. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha loꞈ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ lo te leh awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu awˬ baˬ hpawˇ lo ve yaꞈ nyi co-e a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, uiˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a taˍ ve yoˬ law maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Albert Einstein k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi ka naˉ a ciˉ kaꞈ maˇ cheuˬ ve chaw, ka naˉ maˇ shiˍ k'o te maˇ g'a ve cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˍ g'awˇ jaˇ ve Abraham Lincoln kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve သမ္မတ lonˉ hpehꞈ g'a ve, maˇ chehˇ sha puiˉ leh polio hpehꞈ ve Franklin Delano Roosevelt kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ သမ္မတ lonˉ hpehꞈ g'a ve hk'a shuˍ, tawˇ tsuhꞈ paˍ Moˉseˍ kaꞈ awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yawˬ hawˉ paˍ Daˍviˆ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hpehꞈ ve, teˇ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ leh maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ hpehꞈ bawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ haˉ gawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ puiˉ ve yoˬ. G'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ maˇ te g'a, ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ te maˇ g'a, ngaˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ, ngaˬ hpu shi maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ biˇ tehꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ puiˉ ve htawˇ, chaw yaˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ ma g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ g'a va puiˉ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve awˬ lawn miˬguiˬ ve zaˍ laˍ vaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo loꞈ e gaˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ hk'a na chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'aˇ caˇ g'aˇ dawˬ tuˬ g'a veu g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi awˬ pon te ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi hpehꞈ la biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ nyi leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ tuˬ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ pon hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ laˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, nyi ma sha dawˇ sha ha lehˬ ve hk'aw caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ haˍ shehˆ haˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ sha ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve, yawˇ hui shiˍ la puiˉ la ceuˬ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha te puiˉ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ kaꞈ shiˍ la puiˉ la ceuˬ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ leh, naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve a shu yehˬ hk'aw naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ ve naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lo hpfuhˆ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ leh gu taˍ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ hpehꞈ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ hkawˇ maˇ biˇ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve a shaꞈ hpawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ peuˬ chehˇ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ pawˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ yoˬ, awˬ nu maˇ cawˬ. Awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ, awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ a shaꞈ peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. G'uiˬsha, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ a shaꞈ peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ, miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˬ oˇ ve